Indonesia. Kat sini nak isi angin tayar kena bayar bukan free. Hello ya. Selamat malam. Gimana kabarnya hari ini? Baik, handsome, sehat dan maintain macho. Iya. Alhamdulillah. Nak makan babi guling. Babi guling kok ada di sini babi guling. Kriuk-kriuk kulitnya. Ini hari kedua aku dekat Yogyakarta, Indonesia. Indonesia. Kat sini nak isi angin tayar kena bayar bukan free. 4 tayar lebih kurang dalam 20,000 rupiah ni lebih kurang Betul sekali, bang. Malaysia lah. Jadi ini beza Malaysia dengan Indonesia. Angin kena bayar. Tapi kentut tak kena bayar Saudara kita daripada Malaysia terkejut ketika berada di Indonesia melihat stesen minyak yang ada di Indonesia ketika pam tayar itu pun harus bayar. Kalau di Malaysia percuma dan masuk tanda saja harus bayar. Kalau di Malaysia semuanya percuma, tak perlu bayar. Jadi itulah perbedaan antara Indonesia dan Malaysia. Video ini bukan untuk membanding-bandingkan satu sama lain, tapi bertujuan untuk memberi informasi kepada sahabat-sahabatku yang ada di Malaysia maupun yang ada di Indonesia. Langsung kita lanjut ke video berikut. Culture shock. Saudara-saudara kita daripada Malaysia, influencer dan traveler daripada Malaysia ketika berkunjung ke Indonesia seperti apa? Yuk kita simak videonya bersama-sama. Ni baru dunia tapi dah nampak indah kan? Macam manalah syurga nanti. Tempat ni 3 jam je dari Malaysia. Mari kita pergi ke Nusa Penida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Bang, sekali-kali bahas tentang suasana yang ada di Indonesia. Nah, kebetulan sahabatku semua, di video kali ini ada influencer daripada Malaysia yang meraih penghargaan The Best Influencer Asia. Dan penghargaan tersebut acaranya berada di Bali. Kira-kira culture shock apa yang didapatkan ketika influencer daripada Malaysia berada di Bali? Dan di video kali ini saya juga akan mengajak para sahabat-sahabatku semua untuk jalan-jalan secara percuma lewat dunia maya. Jadi mungkin untuk sahabatku yang mungkin belum pernah jalan-jalan ke Indonesia, ke Bali ataupun ke Jogja, silahkan tonton video ini seperti apa suasana di Bali dan seperti apa makanan yang ada di Indonesia. Nah, untuk sahabat-sahabatku yang daripada Malaysia tak perlu khawatir, walaupun di Bali mayoritas warganya non-muslim, tapi soal makanan yang halal di sana juga banyak banget dijual. Oke, langsung saja kita reaction bersama-sama. Culture shock traveler daripada Malaysia dan juga influencer daripada Malaysia ketika berada di Indonesia. Seperti apa kira-kira? Yo, what up? Masih di Bali tapi yang best. Wow, Abang WB. Paling best lah. Design dia WB TikTok daripada design Malaysia. Rumah, design kuil. Kau tahu sekarang ni keadaan dia. Kuil dia cantik-cantik, so kita nak pergi solat Jumaat. Alhamdulillah kat sini pun aman damai je semua. Alhamdulillah. Dan orang-orang Bali siap bagi tunjuk di mana tempat masjid dia. Tak jauh lah daripada hotel aku. 10 minit ke jalan. Nice kan? Okey, jom. Aku bawa kau orang masjid dekat Bali. Alhamdulillah, abang daripada Malaysia suka dengan suasana di Bali. Dan dia orang bagi tahu aku lah, kalau di Bali tu, kalau rumah-rumah orang besar, orang-orang kaya, memang pagarnya je memang cantik-cantik lah semua. Pagarnya memang ada unsur ketuhanan, unsur Hindu. Ni sekejap pergi on the way lagi nak ke Bali. Jalan raya dia memang sibuk. Ni jalan kampung tau. Pun serupa ini lah. Aku macam mana pun misi mencari jodoh. Mana tahu jumpa orang Bali, awet Bali kan. Tapi awet Sunda pun okey juga. Motor begitu sangat banyak kalau di Indonesia. Kan? Okey, dah sampai dah sekarang ni. Walaupun majoriti masyarakat dekat sini, majoriti tau orang Hindu, tapi dia orang damai. Siap ada masjid lah. Masjid Raya Baitur Rahmah. Alhamdulillah. Ayuh kita. Dia orang menggunakan bahasa Indonesia jugalah. Desain dia pun cantik. Ya namanya di Indonesia bang, pasti guna bahasa Indonesia. Abang WB ini memang lucu ya. Okey, sudah selesai. Kita dah habis solat Jumaat. Okey, ni dah keadaan dia. Dia ada seni binaan Hindu tetap banyak. Macam di masjid dia pun, macam di sini kita tengok dia tetap ada kuil di mana-mana, tapi hidup
di dalam aman dan damai. Betul sekali. Kalau korang tengok dekat kawasan Bali, dia ada macam ni tau. Di rumah-rumah, di kuil, di pejabat, di kantor lah. Itu adalah satu simbolik sembahyang demi keselamatan, mengundang rezeki, macam ni. Di mana-mana ada, di mana-mana ada. Jadi kepada korang semua, walau di mana kita berada, jangan lupa solat. Cik, baru keluar masjid 2 hari terus jadi ustaz aku kan. Okay, by the way, mereka di sini, orang Bali, orang Hindu Bali, dia menekankan kisah karma, kehidupan dalam karma. Jadi semua orang wajib berbuat baik. Jika buat jahat, standby lah karma ataupun kifarah. Okay guys, mantap. Jangan lupa jalan-jalan ke Bali. Masyarakat yang penuh perpaduan dan majmuk. Mantul. Terbaik Abang WP daripada Malaysia. Nampak tu, di mana-mana ada patung pahlawan. Sekali merdeka, tetap merdeka. Yang paling banyak juga patung-patung dewa diorang, Tuhan-Tuhan. Nak makan babi guling. Babi guling kok ada di sini babi guling. Jangan bang, jangan. Kriuk-kriuk kulitnya. Terbaik Abang daripada Malaysia. Guys, YB TikTok nak bagi tahu korang. Sekarang YB TikTok dekat Bali. Di mana ni Pak namanya? Ini namanya Lumbung Sari. Ya, di mana Pak semula? Di mana kita? Ini kita berada di Ubud. Ubud. Ya, Ubud Mawang Klod, Mawang Kaja. Sini balik Pak. Ya. Sini balik Pak. Ya, Bapak. Ya. Di sana Bapak, di sini Bapak. Mana-mana Bapak. Aduh. Kopi luak guys. Kopi luak ni. Okey, kopi ni kalau kau tengok, ni dia. Kopi yang dimakan oleh musang ni namanya Dwi. Anak domen-domen ni. Dia makan, lepas tu dicerna balik, dia keluar daripada pencernaan tu. Betul. Dijadikan kopi. Kopi. Dan dinamakan sebagai kopi luwak. Luwak kopi. Yeah, kita try rasa macam aku kopi edik ya. Pak Luwak, kopi Wah, luwak, kita kopi rasa tu ini. pure pekatnya. Ya, yang paling dapat bagus. baik rasanya. Gimana bang? Rasanya musang banget. Musang banget. Jadi kalau dia dah minum, dia dah makan biji kopi yang dia kualiti, dia akan datang sini ya. Di sini Pak, ayo. Yes. Dia dah berak, orang panggil dia berak aja, dia proses dekat sini ya. Dicuci, dijemur, dijemur, baru disangrai, dibakar, digoreng. Ya. Digoreng selama 1 jam ini, Pak. Pak, rasain. Nih. Besar-besar kopinya. Aku letak sini. Digoreng selama 1 jam. Lepas tu jadilah kopi luwak. Piping mantap. Mantap coy. Gimana sedapnya? Sedap coy. Cuba cakap sedap coy. Yeah. Mantap Pak Abu. Bapak cakap mantap Pak Abu. Yeah, mantap Pak Abu cakap. Mantap Pak Abu. Cakap. Mantap Pak Abu. Mantap Abu. Mantap. Ni baru dunia tapi dah nampak indah kan? Macam manalah syurga nanti. Tempat ni 3 jam je dari Malaysia. Mari kita pergi ke Nusa Penida, Indonesia. Kita orang pergi ni bulan 7. Alhamdulillah cuaca elok. Jadi airnya nampak jernih. Tapi airnya kita boleh tengok dan ambil gambar je. Sebab kat sini tak boleh mandi. Tinggi sangat. Jalan depan tu sikit ada Angel Billabong. Patutlah ramai orang yang honeymoon pergi sini. Sebab sini memang cantik. Cumanya jalan nak ke sini agak mencabar. Bila naik kereta jalan berliku-liku. Lepas tu kita orang makan sebelum ke Kelingking Beach. Dekat sini cantik dan boleh mandi. Tapi nak mandi tu kena turun bawah sikit. Korang nampak tak dekat sana tu, depan tu bawah sikit ada jalan untuk menuju ke bawah. Kalau stay lama kat sini bolehlah turun kat bawah tu sebab penat juga. Dalam Nusa Penida ni ada juga Crystal Bay. Tapi videonya tak boleh banyak-banyak sebab sini banyak sensor. Lepas jalan-jalan kita orang pergi ke tempat jetty tu. Sementara tunggu bot tu kita orang tengok air dia. Punyalah jernih sampai nampak dekat bawah-bawah tu. Sampai ke daratan kita orang lapar, dapatlah merasa warung macam dalam cerita sinetron. Best kan? InsyaAllah korang pun ada rezeki datang sini juga nanti. Amin. Pesawat yang turun di Bali. Boleh katakan sepanjang saya duduk dalam bot ni, dalam perjalanan ni, memang cukup banyak pesawat yang turun di Pulau Bali. Setiap 1 atau 2 minit akan ada pesawat yang landing di Bali. Bermakna pulau ini, Bali ni antara pulau yang mendapat perhatian pelancongan dunia. So sepanjang saya memandu bot ni, daripada tadi ni bawa pelancong Malaysia, saya diberi peluang hari ni untuk bawa bot. Abangnya yang memandu bot daripada Malaysia. Bali. Dan satu yang istimewa yang saya nampak daripada sini sepanjang kami memandu bot ni adalah pemandangan pesawat turun. Sentiasa ada pesawat dalam masa 1 minit turun di Denpasar di Bali ni. Bermakna pelancongan di Bali ni sangat dahsyat. Sebab banyak flight antarabangsa yang turun di Bali. Maknanya industri pelancongan di Bali ni luar biasa hebat. Betul Pak? Ya, betul. Orang Bali mengakuinya. Maknanya ini satu perkara yang sangat menarik di Bali.
kerana menjadi tarikan dunia, bukan biasa-biasa, luar biasa. Terima kasih. Terima kasih saudaraku daripada Malaysia. Main-main di Yogyakarta, Indonesia. Dari Bali kita Baru ke aku tahu Jogja. nasi Ada padang apa? tu macam mana rupa dia sebenarnya. Perjalanan mengambil masa 2 jam 40 minit Oh, je daripada 2 jam KLIA 40 2 menit. sampailah ke International Airport Yogyakarta. Kita orang bermalam di Jakal sebaris dengan Universitas Gajah Mada. Nasi padang datang dengan pelbagai jenis lauk pauk. Wow. Kita bayar mana yang kita makan je. Di sini pakai ayam kampung asli. Aku ingatkan Yogyakarta ni tak ada apa. Sekali bila pergi macam-macam ada, termasuklah kedai hiking. Sebab dekat sini dekat dengan Taman Nasional Gunung Merapi. Jadi untuk korang yang suka hiking, inilah pointnya. Ada tempat cari barang hiking dan ada gunung untuk hiking. Nak hotel mewah sikit boleh tidur kat sini. Utara ada ikon. Selain hiking, aku dapati street dekat Jogja yang aku pergi ni lah. Ada banyak sangat jenis pilihan makanan. Jadi sebelum atau selepas hiking, bolehlah food hunting. Kat sini juga siap ada mall tu. Nama dia Pakuan Mall. Macam-macam ada kat sini. So kita tak terasa asing. Tiket flight pun tak mahal. Ini baru hari pertama. Kalau nak tengok lagi, tunggu next video. Wow. Ini hari kedua aku dekat Yogyakarta, Indonesia. Tempat aku ni dekat Jakal. Hari ni aku pergi Universiti Gajah Mada dulu. Universiti ni dah lama. Macam dekat Malaysia ada Universiti Malaya. Sajalah kan melawat universiti. Lagipun hotel yang aku duduk ni dekat sangat dengan Universiti Gajah Mada ni. Lepas tu kita orang pergi cari makan kejap. Kat sini ada es buah. Es campur Macam-macam yang buah ada namanya. dalam tu. Dan bakso dia sedap. Sampai sana nanti korang boleh cari Malioboro. Kat sini ada jual banyak sangat barang. Tepi tu sikit ada macam bazar. Bila masuk macam-macam jenis pakaian ada. Harganya pun murah-murah semuanya. Betul tak percaya? Korang boleh pergi tengok sendiri. Dekat Malioboro ni ada street kiri kanan penuh dengan barang. Lepas tu kita orang tertarik dengan Pukis Kota Baru. Dan dekat sini Apam ada balik juga kalau di macam Malaysia. apam balik. Tapi aku tak claim nak dia apam balik. Penuh dengan cheese, dengan Martabak coklat manis. dan susu. Kalau Kan? Bila makan tu memang terasa padatnya. Satu lagi kalau dekat Jakal, korang cuba Kabox ni. Simple tapi sedap. Jumpa dalam next video. Hari ketiga dah Mantap. duduk dekat Yogyakarta, Indonesia. Hari ni kita Makanan orang pergi paling jalan favorit di dekat Indonesia. Museum Seri Sultan Hamengkubuwono. Entah betul entah tak aku sebut tu. Tapi tak apalah. Jom kita jalan-jalan tengok suasana dekat sini. Istana ni masih digunakan sehingga hari ini. Malah ada 3,000 orang lagi yang masih bekerja dekat istana ni. Sultannya pun memang tinggal dekat sini. Iya. Barang-barang lama pun kita dapat tengok masih lagi ada dekat dalam museum ni. Seperti radio, pakaian dan sebagainya. Antara fakta menarik lagi, pengawal kat dalam ni takkan pakai slipper. Kaki ayam je dia orang dalam ni. Ramai juga orang datang sini. Dekat luar tu adalah orang jual-jual barang macam pakcik ni. Cuaca biasalah dekat Asia ni, memang panas. So kita orang perkena cendol. Boleh tahan lah cendol dia tu rasa kan. Lepas tu kita orang punya pentol. Kita orang punya pula. Kita orang perkena pentol. Dia macam bakso lah tapi makan meatball tu je. Ini dia panggil es jeruk. Dia perah kat situ, tambah ais sikit, minum. So itu je lah cerita 3 hari kita orang ke Yogyakarta. Dari Bali ke Jogja, dan kita bisa melihat suasana percutian atau suasana wisata yang ada di Indonesia seperti apa. Memang agak terlihat berbeda seperti yang ada di Malaysia. Kalau di Indonesia motor begitu sangat banyak lalu lalang di jalan raya, dan influencer daripada Malaysia pun juga dibuat shock dengan suasana yang ada di Bali. Sebab di Bali ini mayoritas masyarakatnya beragama Hindu. Maka tak heran kalau setiap rumah itu ada sesajen ya. Kalau orang Indonesia bilang itu ada sesajen sembahyangan orang-orang yang beragama Hindu dekat Bali. Nah, walaupun di Bali ini mayoritas agamanya Hindu, tapi di sana warganya begitu sangat harmoni dan saling berdampingan satu sama lain bab pasal soal agama. Jadi di Bali ini toleransinya itu begitu sangat kuat. Walaupun mayoritas warganya beragama Hindu, tapi tidak susah untuk menemukan sebuah masjid yang ada dekat sana. Jadi intinya tidak susah ya kalau mau pergi sholat ke masjid kalau ketika berwisata di Bali. Selain abangnya menikmati suasana yang ada di Bali, influencer yang terkenal daripada Malaysia ini juga menikmati sebuah kopi luwak. Jadi kopi luwak ini salah satu kopi yang cukup termahal harganya
Karena kopi luwak ini difermentasi ya. Kalau dalam bahasa saya itu difermentasi dalam perut luwak atau binatang musang ya. Kalau orang Malaysia sini dipanggil, kalau orang Malaysia sini, kalau orang Malaysia menyebutnya musang. Jadi kopi tersebut itu dikeluarkan daripada perut musang, kemudian dicuci bersih balik dan dikeringkan, kemudian diproses masak lagi. Dari Bali kita pergi ke Jogja. Traveler daripada Malaysia juga jalan-jalan ke Jogja. Dan suasana yang ada di Jogja ini kurang lebih mirip-mirip suasana yang ada di kampung saya ya. Pasal dari segi makanannya, terus dari segi suasananya juga mirip-mirip seperti yang ada di kampung saya lah. Untuk jajanan yang ada di Indonesia ini hampir-hampir rasanya juga mirip dengan yang ada di Malaysia, terutama bab pasal soal martabak manis ataupun apam Bali di Indonesia juga mudah dijumpai. Terus jajanan yang jarang di Malaysia yaitu pentol. Pentol ini merupakan salah satu makanan yang paling favorit di Indonesia, dan jajanan ini menyebar seluruh wilayah Indonesia. Oke, untuk sahabat-sahabatku mungkin cukup sampai di sini dulu videonya. Semoga video ini juga bisa menjadi sumber informasi dan hiburan buat para sahabat-sahabatku semua. Kiranya sahabat-sahabatku suka dengan video Bang Toha Channel, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, dan bagikan ke sahabat-sahabat Anda semua. Video ini bukan bertujuan untuk membanding-bandingkan antara Indonesia dan Malaysia ya, sebab kedua-dua negara ini pasti memiliki kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kalau di Indonesia motor lebih banyak, kalau di Malaysia mobil lebih banyak. Tapi sebenarnya ada alasannya masing-masing. Kenapa orang Indonesia lebih suka menggunakan motor? Ya karena di Indonesia ini untuk rumah-rumahnya kan begitu sangat padat banget ya. Dan kemudian kalaupun mereka beli mobil itu juga susah parkirnya. Sebagian ada yang punya mobil, sebagian banyak yang lebih memilih motor. Kalau di Malaysia kebanyakan jalan rayanya itu isinya mobil semua dibandingkan motor. Itu saja yang bisa saya berikan informasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sahabatku terhibur semuanya.